Kasprze, ja dobrze robię. Panie, doskonale. Jesteśmy w domu własnym. Własnym. Ale, ale, sza, sza. Nikt tego wiedzieć nie będzie. Broń Boże. Nikt z domowych nie poznał. I poznać nie może. I żona mnie nie pozna. Gdzie tam pan jej w głowie? Głupiś. W jej głowie jestem. Lecz jak się nie dowie, to i wiedzieć nie będzie. Że to pan w mundurze. Jak i Bartosz. Nie poznać pana temu róże. Oczy wytrzeszczał, śmiał się, wejścia nam bronił, a pan jak go pchnie gdzieś w brzuch, aż się nam pokłonił. Godny oficer. Bartosz? Głupiś. Wiem, wiem, panie. Ten, co z nami nocował. Już się jego zdanie, wiemy, mnie oświeciło. Jego mądra rada ułożyła plan cały. Rozum nie lada. Widział, że mnie spokojny. Jak każdy mąż bywa, któremu już za nowym drugi rok upływa. A w domu młoda żona na boskiej opiece. Jak moja Marta, prawda? I choć jak ptak lecę, by zawsze wpaść znienacka, wszystko nic nie znaczy, bo zawsze zły duch jakiś usłyszy, zobaczy. A jeżeli zajadę skrycie do sąsiada ktoś, gdzieś, jakoś, przed żoną zawsze się wygada. Raz byłem i śmierć własną ogłosił listami. Alem w łeb dostał guza, słuchając pod drzwiami. Drzwi pękły, pies zaszczekał. Żona nie czytała i tak spełza od razu tajemnica cała. Teraz za tym powrotem konceptu nie stało, jakby zręcznie wyśledzić, co się w domu działo. Aż mnie ów godny człowiek swoją radą wspiera. Daje swój własny paszport. W swój mundur ubiera. Że nikt mnie nie zna w mieście, nikt mnie nie zna w domu. Ale słuchaj no, Kasprze, jak ty powiesz komu... O, czyja lada głupiec? Może tylko żonie. Afe. Któż jestem? Marek Zięba. Kto? Gawronie? Nie, Rembosz. Marek Rembosz. Marek? Jan, panie. Proszę cię więc pamiętać.